nochi, bon bini na un otro edishon di E-Nieuws. Awe nos ta na djesun di yüni di aña 2025, mi nòmber ta Brendely Vargas i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Konsehal Vrolijk a reakshoná fuertemente riba konsehal Thielman, indikando ku dia Papa Dios a parti kurashi, konsehal Thielman tabata promé den rei. MCB ta sumamente satisfecho ku kresementu di Kopa Lito. Dos detenshon mas den kaso di tiroteo. Miss Universe 2024 ta topa ku públiko. Kòrsou ta gana Haiti 5-1 den eliminatorio di Kopa Mundial 2026. Televidente nos ta pasa pa un break kòrtiku i djis nos ta kuminsá. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Oh sis, bo ta druk bezig hey. Ai si yu, ta mi biyechi mi ta scan pa wak si m'a gana. Ata mi ta den! Gaña! Kuantu sis? 60 florin karibense! Ai no sis, bo ta kere tantu bochincha asina ei pa 60 florin so? Hm, bo ta hari no, bo sa kuantu kobo bo hasi ku 60 florin? 60 florin, 750 florin, mi haña 30 florin mes mi ta keda kontentu. Ganá ta ganá te den portishon arai. Anto seis di mei binti 25 koroná ke premio di un miyon florin karibense. Bo sa kiko ei ta? Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper ku nos. Televidente, danki pa sigui ku nos. Nos ta kuminsá mesora ku nos informenan di Boneiru. Durante reunion di forma opinion di Konseho Insular, konsehal Hennyson Thielman a ekspresá ku ta inaseptabel ku gobièrnu su kuentanan anual di 2024 ta surpasá mas ku seis mion di dòler di kual dos mion ta onrechtmatig, pues na un manera ilegítimo i ta aktua sin ku nes manera ta nada no a pasa. I awor bo ta mira kiko ta riba mesa. Algu hopi mas impaktoso, pasobra akinan sí a saka tur e sèn. Akinan sí a saka tur e sèn sin a bin Konseho Insular pa esaki promé. Mas di dos miyon a saka asina asina sin bin duna splikashon, señor presidente. A saka e sèn i awor aki diputado ta bini, ya, eigenlijk e ni duna kara, ta ke ni duna splikashon tambe mester a pidi, ey, un tin un introdukshon algu, kon diputado ta hasi manera, ya, komo si fuera ta algu, ya, normal, komun, ya, a saka dos miyon èkstra kon ta presupuestá, ya, ta normal. No, señor presidente, no ta normal. I bo tin ku bin den Konseho Konsular duna un splikashon. Nos por haña un splikashon por fabor di unda e sèn ei a bai? Di kon bo a gasta mas di, señor presidente mi ta lesi aki nan nan, mas di seis miyon ku a keda gastá ku no tabata presupuestá, dos miyon ku ta totalmente onrechtmatig. Anto diputado no ta duna un splikashon ta kiko e konan aki ta ta, dikon a tuma desishon pa hasié, señor presidente? E situacion aki, señor presidente, ta algo cu ta nos no por tum'é levemente, señor presidente. Mi ta corda un bon e tempo ey, manera colega Kroon a indica, a haci henter un cos, indica cu ta fraude, indica cu nos ta yega tuma decision sin consulta raad. Awo, e mes ta sinta como diputado y ta haci pio, señor presidente. E ta saka e sèn i despues ni kier duna splikashon dikon. Gewoon manera nada un pasa. Gewoon ya, ya dos biyon, ya, aprob'é. Señor Presidente, e kos ta kos serio. Ta kos serio ku tin akinanan pasobra e account ta bisa bo si boso no asept'é no tin goedgekeurde accountsverklaring pa boso haña aki. Ta algu pisá. Anto mi ta spera koleganan tambe ku bia pasá tabata fuertemente kontra e kolega ku tabata diputado e tempu ei ta mesun fuerte bia ke tambe. Na su turno, konsehal Vrolijk, ku ántes tabata den frakshon MPB, a reakshoná fuertemente riba konsehal Thielman. Vrolijk a bisa ku dia Papa Dios a parti kurashi, konsehal Thielman tabata promé den rei. Dia ku Papa Dios a parti kurashi, mi kolega Thielman a para eerste in rei, señor presidente. Dikon? Señor presidente, señor Thielman a trese un par di punto dilanti. Si bo mira kon e accountant mes a duna un splikashon na di seis kaminda tin bevinding accountingscontrole 2024, tin dos kos eiden ku ta bin dilanti ku ta netamente señor Thielman ku tabata diputado di Financiën a tuma e desishon nei, ante awor aki e ta bin plaki riba e diputado ku tin aktualmente, ku netamente e diputado ta bezig hunto ku departamento di Finansia pa bin ku un plan pa drecha e kos. Wak señor presidente, e gobièrnu aki, e diputado aki tin bèrgwensa bisa ku e kosnan ta bai bon, al kontrario el a trese dilanti pa pueblo sa i ta trese un plan tambe pa kiko e bai drech'é. Pasobra nos tur sa e dos puntonan ku tin den e afdeling kinan hoofdstuk zes ku ta papia over di e señor señora regeling. Tambe ta papia di e airline fees. Mi ke men señor presidente ata awoki mester saka un punto tres miyon extra pa desishon ku e komo diputado a tuma e tempu ya. Anto awo mi ta tene di diputado tambe ku ainda nos no ta kla pasobra ainda tin un par di aña mas tambe ku mester bini. Anto e bo mester tin hopi bèrgwensa señor presidente pa bin pruba trese algu dilanti kaminda ku abo ta sinta riba e stul, abo a tuma e desishon ei. Si e bèrdat bo a bisa e dia ku ta asina ei no mester pasa bèk. Anto mi ta kontento ku e diputado a trese dilanti admití ki ta pasando. Anto ku awor ki ta bin ku su plan pa bin resolva e problemanan ku Konsehal nos Vrolijk, a. Kiko persoonlijke feit ta, Konsehal Dieman? Señor Presidente, mi ta kere ta bon pa Konsehal Vrolijk buska su informashon promé, promé ku e tira kosnan laira, e parti di e garantianan manera e mes ta indiká ta parti di TCB. Dieman, e persoonlijke feit ta. Persoonlijke feit ta ku señor Vrolijk ta bisando kosnan di. Mi persona ku no ta kuadra ku bèrdat, señor presidente. E no ta kuadra kompletamente, Pero mi ta por favor preferá riba keda na den. e hechosnan, señor presidente. Danki, Konsehal Thielman. Mi ta kere ori den e segunda tanda por reakshoná riba dje. Konsehal Vrolijk. Danki, señor presidente. Ora ku nan ta papia mi ta stroba nan. Nan dame un chèns di papia awor. Sí, señor presidente, asina ta ku mi ta haña ta hopi yammer ku bo mes ta sintá riba e stul. Anto awor di bin trese otro kos dilanti, bin plaka riba otro hende. No, para den bo sapato awor bisa. Bisa ku si bèrdat m'a faya, mi mester a drech'ele. Awor tin un diputado awor kiko ta bezig ta bin ku un plan pa drech'ele, pa nos bai dilanti, pasobra no por sigui asina aki. Oke, señor presidente. Diputado Clark Abraham a duna un splikashon kòrtiku tokante kiko a kondusí na surpashon di montantenan riba kuenta anual 2024 pa Boneiru. Ku 2.4, no dos mion, 2.4 mion di overschrijdingen ku por wòrdu aangemerkt als onrechtmatig. Anto e pregunta ta, di unda ta bin? 1.3 ta bin di kontraktnan firmá ku airline ku ta nos a firma, ku no tabata begroot, ku tabata firmá na yüni 2023, ku no wòrdu meegenomen den e jaarrekening di 2023, no wòrdu meegenomen den e jaarrekening di TCB. I señor presidente por ta den sala aki awo ki mi ta kontent di tende ku ta TCB a firma, pero mi tambe tende den prensa ku a laga sa ku ta gobièrnu a para garantia di e mesun konsehal ku a kaba bisa den sala aki, pero ta TCB a firma. Anto señor presidente bisa persoonlijk feit, so mi ta saka e ora i e video ku e konsehal a bisa den prensa señor presidente, pero ta gobièrnu a para garantia anto tin ku paga. I nos ta komprometé gobièrnu ku kos ku ta gobièrnu ta komprometé kuné. Pero irespekto. Boneiru su interes ta mas importante ku politica, ku partido, etc. Ta p'esei gobièrnu a tuma e eskoho di para responsabel, di paga pa e airlinenan no keda sin bin bula bin Boneiru i nos ta yega na un areglo kon nos ta rekobrá esaki. Komt goed. Ke men di 2.4, 1.3 ta di e airlinesnan. Un otro parti ta, señor presidente, ku a buta tax agents na airport. Ta huur tereno di bia i esakinan tin mas gastu ku lokual ta presupuestá pa e operashon ku tin. Pasobra e hóbennan tur tabata uitzendkracht pa mas ku un aña i piku, anto den dienstreding ta hinkando nan tur pa sòru pa nan por hasi mesun kos ku nos a hasi di e shen personanan ku tabata, shen no? Gobièrnu di Boneiru tin 380 trahadó di kual shen tabata uitzendkracht. Shen! E personanan por bai hasi un fiansa pa kumpra un outo. Nan por hasi un hipotek. Nos ta laga nan un aña, dos aña, tres aña den uitzendkracht. Gobièrnu di Boneiru a disidí for di 2023 den 2024 henter un trayekto pa tur persona naar oordeel di leidinggevende ta ofresé nan un vaste dienst òf in todo kaso un aanstelling pa nan haña un kontrakt di trabou. Señor Presidente, mi ta pidi si nan por yuda, nos ta bai un bek na e bevindingennan ku e accountant nan mes a trese. I si bo repasá e bevindingennan, fuera di e 3.4 miyon ku nos a keda ku deficit na 2023, nos ta mira un doorwerking awor aki di kuantu nos tin ku sigui paga, nos tin ku sigui paga pa seniorenregeling. Nos por mira un woondeal ku a sera ku te ainda tin duda. Precies kon e gastunan ta ku tin ku atendé. Anto nos tin ku bai korigier tur esakinan. Mayoria di obligashonnan ta di pasado. Mi ta pidi tur hende lesa kiko tin pará enanan di ABB. Kiko esei ta nifiká? Boso ta kòrda na kuenta anual di 2023 ku e hefe di finansa se tempu e bisa, Hesus sea hopi ovo, anto ovo tin verlegde ABB. Pasobra e nan ta bin djafó. Anto nan no ta paga ABB, anto gobièrnu tin ku bai pag'é. Boso ta kòrda, señor presidente, e toneladanan di over ku ta tin? Años tras di otro. Awor, si bo diskalkulá 6%, esei ta e djis e ABB ta 6%, no? Riba 1.3, ya bo por imaginá bo kuantu miónes tabata tin na ovo entre 2019 ku 2024, di kual nos tin ku bai paga hoki terugwerkende kracht, bai paga belasting. Te ku sinku aña bek. Djamars 10 di yüni den oranan di mèrdia, dos detenshon a tuma lugá den bario di Santa Barbara en konekshon ku e investigashon di e kaso di tiroteo di djadumingu último. Djamars 10 di yüni den oranan di mèrdia, dos detenshon a tuma lugá den bario di Santa Barbara en konekshon ku e investigashon di e kaso di tiroteo di djadumingu último. A detené dos hòmber, un di inisial CCCD di 18 aña di edat i ACW di 27 aña di edat pa violashon di lei di arma di kandela bes. Polis ta pidi kualke persona ku por a mira, tende òf sa algu di e insidentenan aki pa tuma kontakto ku polis via 715 8000 òf via di e liña di tep anónimo 9310. Televidente nos ta pasa pa un siguiente break i djis nos ta bek. E mihó momentunan di bida t'esun ku nos ta kompartí den famia. Un tata ta mas ku un guia, e ta nos role model i nos mihó amigu pa bida. E regalo di mas bunita pa tata ta nos tempu, nos atenshon, nos kariño i amor. Felis Dia di Tata pa tur nos tatanan di parti di Maduro en Curiels Bank. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Televidente danki pa sigui ku nos den sintonia. Nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Señor Leonardo Makasé, direktor di MCB ta hasi un invitashon general pa e klousura grandi di Kopa Lito riba djasabra djeskuater di yüni. Señor Domakasé ta menshoná kresementu di e torneo aki durante di añanan. Ocho aña pasá e torneo a kuminsá ku 250 mucha i e aña aki mas ku 1200 mucha i hóben a partisipá. Pa MCB e meta prinsipal ta pa hóbennan por haña oportunidat pa disfrutá di e deporte, pero aun mas importante pa traha riba disiplina. Dus nos a kuminsá mas o ménos un ocho aña pasá, nos a kuminsá ku un 250 mucha i awe ya kaba, segun mi dos aña pasá nos tabata papia riba bula mil, awor aki nos ta na 1200, mil? 1200, 1200 i piku Mucha i hóben ku a partisipá den e Kopa Lito aki. Dus manera bo sa mes por mira kon kon esaki a krese durante añanan. Dus ta un aktividat masha importante mes pa nos banko i mi sa sigur tambe pa nos partnernan di FFB. Loke nos a hasi tambe pa nos tabata importante ku e muchanan ta haña oportunidat pa por disfrutá di e deporte. Dus aparte ku nos tin Kopa Lito, segun ami dos aña pasá nos a introdusí tambe e Liga MCB i esei a pone tambe ku e hóbennan lòs ku nan ta haña oportunidat via di Kopa Lito pa disfrutá di e deporte, kompetí durante di kuater luna. Nos a pone aserka tambe Liga MCB ku ta nifiká ku e muchanan ta haña chans i e hóbennan pa kompetí durante di kasi dies luna durante di aña. Pues esei tambe ta loke nos a nos a hasi. Nos ta sumamente satisfecho. Tabata atrobe un eksitoso aña, un aña hopi eksitoso, un Kopa Lito hopi eksitoso. I manera mi a menshoná e meta prinsipal ta pa nos hóbennan, nos muchanan por haña e oportunidat pa disfrutá di e deporte, banda di esei tambe pa kompetí, pero mes òf mas importante tambe pa traha riba disiplina. I aki nos ta mira mas espasio, nos ta mira espasio pa mehorá. Nos a bini aña pasá ku e kampaña Ku disiplina bo ta gana mas. I aña aki nos a hasi mesun kos i ta algu nos lo bai sigui kuné. I mi a menshoná tambe den un di mi speechnan kon nos no tin ku pensa solamente riba nos muchanan i nos hóbennan, pero ta bai dje leu ku nos tin ku. Pensa tambe riba nos mayornan, nos públiko i nos lidernan. Durante di, ya, nos ta nos ta bishita hopi di e weganan ku a transkurí, anto nos ta ripará ku, ya, deporte di futbòl souiso ta un deporte di hopi emoshon i vooral ora e weganan kuminsá bira hopi kayente den final bo ta kuminsá mira e komportashon di nos adultonan ku ta kuminsá emoshon ta traha ku nan. Anto des e focus ora ku nos bai hasi evaluashon e focus souiso lo ta pa nos wak kon nos por sigui traha riba esaki i kon nos por sigui inkorporá nos adultonan tambe den e e kampaña aki. Dus ya e petishon ta pa nos ban traha huntu ban ban sigui pensa i wak kon nos por traha riba e e disiplina. E aña aki pa loke ta nos klousura Normalmente nos tabatin un klousura grandi kaminda nos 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 tabata trese tur e muchanan, tur e hóbennan huntu, pero ya kaba bosan por komprendé riba mil mucha ta a bira asina difísil pa bo hasi un aktividat. Dus e aña ke nos hasi kuater aktividat, di kual ya kaba nos hasi tres, dus nos ta tin tres entrega di premio pa e muchanan mas hóben. Durante di e último dos wikèndnan ku a pasa, ku tabata hopi grei tambe, pasobra nos a duna e muchanan kada un a haña nan atenshon, nan dia. Anto djasabra aki nos ta bai tin e gran klousura, kaminda ku nos lo bai kubri e muchanan di U diesdos, meisjes, te ku U bintiun, i riba e dia ei tambe nos lo ta dunando e premionan di disiplina. Presidente di FFB, señor Luti Balentin, a menshoná ku coachnan no ta haña entrenamentu di futbòl so, pero riba life skills tambe. Mas aleu FFB a implementá un kampaña pa konsientisá fanátikonan tambe e aña akí. Segun señor Balentin, e tarea mas importante di fanátikonan ta pa animá e muchanan na un manera sano i yena nan ku energia positivo. Un danki grandi na Maduro en Curious Bank ku a kere den proyekto ya pa ocho aña kaba ku nos ta traha huntu na bienestar di e futbòl hubenil. Pasobra nos ta kere i nos ta konvensí ku esei nos por yuda nos komunidat. Pasobra nos futbòl nos no ta konsentrá so riba futbòl, nos ta konsentrá tambe riba e disiplina ku e muchanan mester tin pasobra mañan ta nan tin ku sali pa nos. Anto Di parti di di nos tambe nos ta haciendo hopi esfuerzo ora nos manda nos coachnan pa entrenamento nan ta bay duna nan ta entrenamento riba futbol so pero riba life skill pasobra esey ta masha importante bo por tin tur sorti talento pa haci cualkier deporte pero como no tin disciplina bo no ta yega niun caminda. Anto esei FFV sigur ta para riba dje. Anto mi tin ku bisa ku Leonard tambe pensa riba e fanátikonan tambe. Anto p'e aña aki nos a kuminsá ora aki den e final di grandi ku nos a bin un kampaña pa konsientisá e fanátikonan tambe. Anto esei FFV lo garantisá ku huntu ku Banco Maduro otro aña nos ta cuminsa cune fe trempan pa ora cu e hobennan tambe ta ta hunga bala pa e mayor of e esunnan cu bin wak pa nan anima e muchanan. Kimente esey ta bo tarea, anima e mucha pa e haci e cosnan mas miyon. Pasobra cu zundramento cu bo no ta gana nada, solamente bo ta laga e mucha bay mas patras cu locual ta disciplina. Un bia mas di parti di FFV nos ta sumamente agradecido na Maduro Transcurres Bank cu semper a para tras di nos proyecto y manera bo ta aña pasa nos a amplie cu nos a bin cu e Liga MCB mi ta kere cu nos a bay sigui pensa pa nos sigui amplia tambe hunto cu MCB na bienestar di futbol di Boneiru y especialmente di nos hobennan pa mañan nos por bisa nos tin hobennan bon disciplina pa guia nos pais. Señor Carl Winklaar di Komishon Futbòl Hubenil ta satisfecho ku weganan por a kana eksitoso i sin niun insidente. En komparashon ku añanan anterior, e aña aki a repartí e fechanan di entrega di premio. Señor Winklaar ta amplia. Nos ta sumamente agradesido na FFB ku ta duna nos e oportunidat pa hasi e aktividat. Nos ta aun mas gradesido na MCB ku ta aportá en grande ku e parti aki. Kaminda e muchanan, bo por bisa 1200 mucha ta hasiendo deporte di futbòl for di sèptèmber te ku yüni. Pa ku esaki nos tin Liga MCB. Liga MCB ta kana di sèptèmber pa yanüari. Akinan no tin premio mará na dje, simplemente e desaroyo, e e hunga bala ta konta. For di febrüari te ku yüni nos tin e parti di Kopa Lito, kaminda den kada kategoria bo ta haña e muchanan ta kompetí na nan respektivo nivel. Pa ku esei nos a yega na siman wikènt ku a pasa aki, nos a yega na e último weganan, e último finalnan ku a transkurí. Nos por bisa sumamente eksitoso, sin niun insidente riba tereno. Danki na e teamnan ku a hasi esaki posibel. I nos ta yega na e momento di parti premio. Leonard ta menshoná esaki kaba, den pasado nos nos sa tene un dia ku tur premio ta wòrdu partí, pero esaki ta trese un tiki problema pa e muchanan un tiki mas chikitu ku ta kansa den solo henter mèrdia. Nos a disidí na parti e fechanan ku bo ta haña ora un nuebe a haña e promé entrega di premio, U diesun tambe a haña nan entrega di premio apart i U sinku i U shete tambe a haña nan entrega di premio apart. Esei a pasa kaba. Djasabra binidero, dieskuater di yüni, nos ta bai pa entrega di premio di U 12 kategoria damas, U 14 kategoria damas, U 17 kategoria damas i e kabayerosnan U 13, U 15, U 17 i U 21. Pues bo sa mes ta tende kaba ta sigur un shete pa ocho kategoria ku lo tin ku haña premio. Muchanan mas o menos un seishen mucha lo subi esenario pa haña un medaya, haña nan premio respektivo den Kopa Lito. Tur mucha ta wòrdu balorá, pues lo tin premio pa tur. Esei ta nifiká ku e anochi lo ta bai ta un tiki largu. Nos ta kuminsá djasabra sinkor na Social Café di sinkor pa ochor ku e entrega di premio aki. Na komienso lo tin un defilé chikitu kaminda e timnan ta desfilá yega dilanti di e podio kaminda ku tur mucha lo bai wòrdu balorá. Na final nos tin un un konsierto chikitu, un mini konsierto chikitu ku nos artista, bo por bisa lokal, internashonal, ku ta Tiziano. Tiziano lo bai ta presente pa klausurá e Kopa Lito aki i nos ta invitá tur e pueblo futbolístiko pa yega Social Café, mira i disfrutá di nos futbolistanan ku den futuro lo ta engrandesé nos futbòl lokal. Dia 22 di yüli 2025, Stinapa huntu ku Indebon ta organisá un kareda di mondi ku lo tuma lugá den Parke Washington. Durante di e kareda aki lo tin dos ruta ku tur hende por kana òf kore. Sean Keller di Indebon i Roxanne Francisca di Stinapa ta duna mas detaye di e ruta i inskripshon. Dia 22 di yüli Stinapa huntu ku Indebon ta organisá un kareda di mondi. Durante di e karera aki nos tin dos ruta ku tur hende por kana òf kore. Unu ta di 24 kilometer i otro ta di 10 kilometer. I nos ke e partisipashon na e evento aki ta gratis, dus nos ke invitá tur hende pa bin bin move un ratu ku nos den naturalesa. Manera ku Stinapa a aserká nos ku e evento aki, nos a haña sumamente interesante. Anto mirando ku pueblo gusta kana, gusta kore, anto nos tin laga nos bai e mesora ku nan e ora. Dus un di nos metanan ta pa invitá mas hende bin disfrutá di nos parkenan, vooral nos hendenan lokal, pa asina nan tambe por bin mira e naturalesa ku nos tur ta yuda kuida. Anto un evento asina aki ta nèt un oportunidat pa bo por eksplorá nos parke di un otro manera. Tin un ruta di dies kilometer, dus tur dos e rutanan ta kuminsá na entrada. E ruta di dies kilometer ta dal un ròntji banda di kosta, un pida den mondi i despues bini bèk na entrada. Anto e ruta di 24 kilometer ta Normalmente e ruta kòrtiku ku outonan ta kore den parke. Ta bai tin diferente pòst ku awa, ke men pueblo ta por ta trankil si bo kana kansa. Tambe ta bai tin rangernan ku ta bai kore rònt, anto bo por subi i bai na e final e ora. Dus tur hende ta wèlkòm, no ta mind ku bo ta den bon kondishon, bin partisipá i pasa leuk e ora huntu ku Snap i Indebon. Inskripshon tin dos dia pa inskripshon. Eigenlijk pueblo por kuminsá inskripshon for di djawoki. Tin un riba e flyer tin un QR code. Einan bo por scan e anto bo ta skibi e informashon ku nan ta pidi. Anto dia ku bo por pasa dia 20 i 21 na Indebon. Dia 20 ta sinku pa ocho anto dia 21 ta den dia ta 12 pa dos or. Anto e ora bo ta pasa anto tuma bo un chip anto plus bo number. Dia 20 ku 21 pueblo por pasa na Indebon pa buska nan number. Dia 20 ta sinku pa ocho anto dia 21 ta dies pa dos or. Komo ku di mes parkeamentu na parke mes ta limitá, nos ta bai tin tambe transportashon pa tur e partisipantenan for di e stadion na Rincon. Lo tin bus ta kore for di stadion pa bai parke pa tur esnan ku ke partisipá na e karera di 24 kilometer ku ta kuminsá seis or di meinta. E transporte di bus lo kuminsá kore mitar di seis i pa hendenan ku ke partisipá na e karera di dies kilometer e transporte lo kuminsá kore for di seis or pa hiba nan parke i tambe di mes na kabamentu di e evento hiba tur hende bèk na nan outo. Nos a kuminsá ku un tres pis di medaya, anto esaki tabata di dos. Keme esunnan tur ku esunnan ku a partisipá na Obstacle Run nan a haña e medaya number uno, anto esaki ta esun number dos ku a kompletá e pùzel ku ta e di tres ta Karera di Sùit. Keme p'esei mi ta invitá pueblo pa bini pa bo haña bo di dos medaya, asina bo por kompletá e di tres anto bo ta haña un trofeo na final. Televidente nos ta pasa pa nos último break i keda ku nos den sintonia. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Televidente danki pa sigui ku nos. En konekshon ku Dia di Tata, Telbo ta ofresé diferente special ku ta konsistí di preisnan adaptá pa diferente pakete i deskuento riba diferente modèl di telefòn selular. Rutsaily Almens ta amplia i hasi un invitashon pa nan Noche de Compras riba djaweps 12 di yüni. Manera e slogan di Telbo ta bisa, Semper serka di bo, nos ta serka nos tatanan. Sí, nos a kòrda ku Dia di Tata tambe ta na kaminda i nos tin regalonan fabuloso pa nos tatanan. Nos tin tres model di telefòn ku nan por skohe den dje. I nos tin e telefòn Samsung S 24 Ultra kaminda bo ta haña 25 gigabyte di data, kla pa kla, gratis i 180 minüt na yamada. Tur esaki pagando un mensualidat di 60 dòler. Pero, pa bo por saka e telefòn, bo mester paga un suma di 233 dòler tres luna largu. I despues di esei ta e 60 dòler so bo tin ku sigui paga. Tambe nos tin e iPhone 15 Pro Max. Esaki tambe bo ta haña ku 25 gigabyte di data, kla pa kla gratis i 180 minüt na yamada. Tambe paga 60 dòler mensualmente, pero pa bo por saka e telefòn bo tin ku paga un montante di 333 dòler tres luna largu. Tambe nos tin e telefòn V40, e telefòn aki ku ta rematá e kaya. E telefòn aki bo ta haña 20 gigabyte di data huntu kuné, kla pa kla grátis i 120 minüt na yamada. Tur esaki pagando solamente 50 dòler mensualmente. I e telefòn V40 aki bo ta sak'el e sinti ku paga nada na man. I kòrda ku djaweps 12 di yüni nos tin koopavond te ku mitar di ocho. Pues bo por pasa i skohe e regalo ideal pa bo tata. I tambe rekordando riba e specialnan ku nos tin di 250 MB di kas i tambe awor aki e 500 MB di kas. Pues pasa i mira tur e specialnan ku Telbo tin pa ofresé na nos klientelanan. Tur esaki danki na Telbo, paso Telbo ta di bo i semper serka di bo. Ayera na Mirage Beach Club na Eden Beach a organisá un evento di Sunset Beach ku muzik pa sosialisá. Invitado spesial tabata Miss Universe 2024 Victoria ku a saka potrèt i topa ku públiko. Is it not the first time that I'm seeing any of these faces? I just want to say thank you so much for having me here on your wonderful island. I have really felt the warmth and the love of the people, and I will always bring that with me. So when people will ask me what Bonaire has meant to me, I would definitely say the love from the people here. We have spent some really, really good days here and experienced a lot of your amazing island above sea level. The next upcoming days, I will be under the water. So I was super, super excited for that because everyone has told me that it is a must do to go to this island. And this, once again, thank you so much for these days. It has been absolutely wonderful. So thank you from the bottom of my heart. Selekshon nashonal di Kòrsou a logra un viktoria grandioso ayera anochi kontra Haiti den eliminatorio di Kopa Mundial 2026. E partido, ku a tuma lugá na Trinidad Stadium na Aruba, a kaba ku un skor di sinku pa unu na fabor di Kòrsou. La selección nacional de Curazao de fútbol logró una gran victoria anoche contra Haití en las eliminatorias para el Mundial del 2026. El partido disputado en el Estadio Trinidad de Aruba finalizó con un marcador de 5 goles por 1 a favor de Curazao. Castaner abrió el marcador al minuto 12, seguido de un gol de Kenji Gorre en el minuto 15. Haití logró reducir la diferencia a 2-1 en la segunda mitad con un gol de Don Lucius. Pero Curazao continuó dominando con goles de Margarita, Felida y Jeremy Antonis. Curazao se mantiene invicto en su grupo con 12 puntos en 4 partidos. Haití tiene 3 victorias y se mantiene en el segundo lugar. Ademas di e resultado di Kòrsou den grupo C ku 12 punto, 5 gol na fabor i 2 gol kontra, Gervan Castaner ta kompartí e puesto di top scorer ku Olex Anderson di Sint Lucia's ku ambos 5 gol. Selekshon di Kòrsou ta kontinuá ku su partisipashon den Concacaf Gold Cup enfrentando El Salvador dia 17 di yüni próksimo kuarto pasá di ocho di anochi. Además del resultado de Curazao en el grupo C con 12 puntos, 15 goles a favor y 2 en contra, Cherven Castaner comparte el puesto de máximo goleador con Olaxek Anderson de Santa Lucía, ambos con 5 goles. La Selección Nacional de Fútbol de Curazao continúa su participación en la Copa Oro de la CONCACAF contra El Salvador este 17 de junio a las 8 y 15 de la noche. La Copa Oro de la CONCACAF es el torneo de fútbol más importante para las selecciones nacionales de la CONCACAF. Países de Norteamérica, Centroamérica y el Caribe participarán en la Copa Oro, posiblemente complementados por uno o más equipos invitados. La Copa Oro se ha celebrado cada año desde 1991 en Estados Unidos, en esta ocasión con la participación de otros equipos anfitriones. E televidente, asina aki nos a yega na final di nos edishon di E-News pa awe 11 di yüni di aña 2025. Mi ta gradisí bo pa bo sintonia, keda ku nos en sintonia i kòrda riba nos programashon Kadena Invisibel awe nuebe or djanochi ku Arthur Sealy. Te djabièrnè! Inovashon, kreatividat i diversidat, tur esaki i hopi mas e siman aki den Rise Up Energia TV. Tur hende bisa tur hende a nase liber. Pero pero e Timothy Sender Snyder ta bisa ku bo no a nase liber, bo a nase mará na na bo lombrishi. Bo a nase mará na lombrishi, despues a nase mará na bo mama, despues a nase na bo tata. Korekto. Anto e esaki ta hina ku ta forma e kader ku bo ta krese bira un hende. Anto awoki den komunidat, den komunidat boneriano awoki tin un par di kos ta pasando straño. E tin te maka ku e libertat di mas ei, hende sa kon komportá nan mes huntu ku otro den un komunidat. Pero e libertat ei, loke ku ta importante ta.